millega on tegu? Tegemist on Lääne-Nigula valla, siis ütleme, et reklaamiga, üleskutsega, tulge meile elama. Need, kes isegi siit ajutselt ära lähevad, et nad tuleksid ikka siia alati tagasi. Nii nagu tead on, ega te ise ei ole ka pääsenud sellest, et kuidas see teie lugu oli? No minu vana vanemad on Lääne-Nigulast pärit endisest taeblakandist ja pärast kahte põlvkonda olen mina ka siin tagasi. Ja. Kui paiksed on te inimesed, kui liikuvad? No eks see mure on ju igal pool, mis on Tallinna ringteest lõunapool. Et õnneks nii-öelda suurem rahvastiku vähenemise protsess on pidurdunud. Rahvastik on suhteliselt stabiilne, aga selline väike langus on jäänud, et paarkümmend inimest aastas ikkagi väheneb, et mis 4000 inimese kohta küll ei ole palju, aga kahjuks see trend on veel nii pidi. On teil mingi uurimus tehtud, mis on selle põhjuseks, miks ära minnakse? No uurimus konkreetselt ei ole, aga sisetunne ütleb ja vestlused ütlevad, et põhiline on ikkagi töökohad. Põhiline on ikkagi töökohad ja kahjuks selles vast Tallinnaga konkureerida ei jõua. Lääne-Nigula vallal on neli imekaunist daami siin reklaami peal ühega oleme jutule saanud. See ettepanek tuli teile ootamatult. Jaa, tuli küll. Et selle ettepaneku tegi mulle siis arendusnõunik, kellele oli siis vallavanem annud käsu teha selline plakati, et ta natukene arglikult küsis seda minu käest, et kas ma ikka olen nõus, kuidas ma sellesse suhtun. Minu meelest oli mõte väga hea, et teeme ära. Teie olete siis selle Lääne-Nigula valla finantsjuht. Mida see täpselt tähendab? Minu finantsjuht on siis ametnik, kes siis koordineerib vallas kogu raamatu pidamist, tegeleb eelarvetega. Rahakott on minu käes, ühesõnaga. Milline võiks olla üleskutse läänlastele või Lääne-Nigula valla mailt pärit inimestele, miks siia tagasi tulla? Lääne-Nigula vald mõtleb kõigile. Ta mõtleb lastele, ta mõtleb panuritele, ta mõtleb ettevõtjatele, üliõpilastele, et isegi läbi eelarve me panustame absoluutselt kõigile, et miks mitte siis elada ka siin, töötada siin, käia siin sportimas, lihtsalt sõpradega väljas, et Lääne-Nigula vald on selline tore koht. Mina olen Piret Sahkna, Lääne-Nigula valla finantsjuht. Kas on mingit statistikat või loetakse neid, kes on siit päriselt juured lahti tõmmanud ja igavasti läänemalt ära kolinud? Eks ikka loetakse, kui veel ka rahvast ei ole nii väga palju. Läänemaal on pisut üle 24 000 inimese praegusel hetkel. Ja arvepidamine selle osas, et kes on tulnud ja kes on läinud, on päris hoolikas. Ja siin on erinevad põhjused, miks inimesed liiguvad. Eks kõige sagedasem põhjus on ikkagi nii-öelda tööränne, ehk otsitakse töökohta ja liigutakse töökohale lähemale. Et sellepärast ka meie kõige esimene kohapealne pingutus peabki seisnema selle sama ühistranspordi ja ettevõtluskeskkonna edendamises. Aga kindlasti otsitakse ka paremat sotsiaalset keskkonda, aga siin siiski me püüame ise hoida oma ka väiksemad keskused elujõulised, mitte ainult Haapsalu, vaid ka väiksemad keskused, niimoodi, et inimesel oleks võimalik saada oma põhiteenused kätte ja ka kvaliteetsed sotsiaalteenused nendes kohtades, kus nad elavad. Kas eelneva loo põhjal on tuua mõni näide võib-olla mõnest loost? Kus on Läänemale tagasi pöördutud ja siin edukalt hakkama saadakse? No neid näiteid on ikka päris palju, kui mitte kümneid või siis lausa isegi sadu. Aga et inimesed otsivad tegelikult põhjuseid ja võimalusi Läänemale tagasi tulemiseks, kas nad on siin kunagi elanud või
on nad siit pärit, on kaugemad juured. Üks hea näide on kas või Lääne-Nigula vallamanem Mikk Lõhmus, kes tuli tagasi oma vanaisa koju ja töötab nüüd vallamanemana. Aga see tähendab seda, et kui on hea, innovatiivne ja arenev töökeskkond, siis tulevad inimesed ka meelsasti kaugemalt elama Läänemaale ja meie eesmärk ongi see, et selliseid häid, innovatiivseid, tarku, mõnusaid töökeskkondi oleks Läänemaal rohkem, sest elukeskkond meil on juba päris hea.